Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Sanqpaq Yeqsur zafkale ngae keuv, Miqyaer-euq gar mr davlef-eu ma. Garma ghovkhaeq suf-eu khawf, laf ya bav-awr canr davlef ma. Yeqsur zafkale ngae keuv mr gawq, Yeqsur yawshaef khanqsaer-anr yamawr ma. Muiq-eu shawr-eu ghaq Yeqsur-aq, ngaq-anr sheuqkhof lavle-eu mae. Sanqpaq Yeqsur oekale ngae nan, ngar cawqtur lar-awr Miqyaer-anr jaceuq ma. Miqyaer yawshaef mirkhanq khanqlanr-iq byav-awr, Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv khawf, mirnan maeq-eu maqjir-euq mirnae, khoergar nae paraer tawq ma. Miqyaer-euq aryaq-euq garkawv mae. Nymq-mr Irsaqleqlav tsawrhaq-euq sanqpaq Sawrluv nae mr-euq dzawgeuf paq-aer ghae-eu jeq khawf jav, maqdzawgeuf paq-aer ghae-eu jeq khawf jav mae. Miqyaer nuima tsaqni mr-euq khawf jav, Miqyaer nuikhanr maqshirni mr-euq jeq khawf jav mae. Teumirnae, narhaq-awr sher. 1 Saqmeuqlav sanqbof yawhuiq 15 yawnyir 1-awr 34, yawhuiq 15 yawnyir 1-awr 34-anr keuvni hawsher. Saqmeuqlav sanqpaq Sawrluv-anr heulof-aer aernaeq-eu mae. Ngar-aq, nawq-anr cir shaevdav-awr, Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrjeuq pyeuf-eu Irsaqleqlav tsawrjeuq khoertav sanqpaq bigeuf-eu laer tserdov-eu gharduq, Sanqpaq Miqyaer nae bi oe-euq ghaq ma. Baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-euq dawq-anr nymq-mr nawr narhaq-awq. Aqmaqlaer tsawrjeuq-anr Sanqpaq Miqyaer khaeqnaeq-eu laer ghae-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Irjirtuv mirkhanq lafkhoer nae dovlar ngae, Aqmaqlaer tsawrhaq-euq aqpoeq aqbawr deuq garma-anr lofcoeq-eu mae. Nawr, Aqmaqlaer tsawrhaq deuq-anr guirdeuv ir-awr, tiq ghaq-iq taqbi dzeur-ir, tiqjeq-iq taqbi jaev yaf, lavcawv jir naeq yaf, yaqmiqzaq khaqdzerzaq hawr-eu yaqguqzaq yaqnanq maqtser pav ni dawqtawvluf saefjir-awq. Mawrner yawr lawtaw manqtanqlav dawqtawvluf saefdzae jir-awq laer aernaeq-eu mae. Khoermirnae, Sawrluv-aq, aqyawf-euq guirmaf dawqtawvluf-anr kuruiq-awr, teqlmq meuq lafkhoer aqyawfmaf-anr pyaevtser haw-euq mae. Irsaqleqlav mirkhanq-anr nae oe-euq yaer 200 ghaq byan-awr, Yurdav mirkhanq-anr nae lar-euq yaer 10000 ghaq byan-eu mae. Khoernar, aqyawf hawr-eu aqyawf-euq tsawrhaq deuq Aqmaqlaer meuq-anr ir-awr, ghaqlanq-anr jur yav-awr loq-eu mae. Kaqnav tsawrjeuq jawrgar Sawrluv tsawrhaq pyaeqghae-awr, Nawmaf Aqmaqlaer tsawrhaq naeq-aer maqjawr keuqni jidov ir-awq. Ngar aqyawfmaf-anr saef ngae, nawmaf khawf bisaef keuq nmr. Nawmaf-euq aqpoeq aqbawr deuq, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Irjirtuv mirkhanq-anr nae dovlar ngae, cawba naeq-eu mirnae, ngar nawmaf-anr heulof-aer cavle-eu ma laer aernaeq ngae, Kaqnav tsawrhaq deuq jidov jir ngae, Sawrluv Haqbirlaq meuq-anr nae Irjirtuv mirkhanq-euq nanrma dovkhaeq paw jav-eu Suryav meuq-anr keuvni guirdeuv keuv-awr, Aqmaqlaer tsawrhaq deuq-anr deuvghaq-euq mae. Aqmaqlaer tsawrhaq dawqtawvluf-anr saef-awr, Aqmaqlaer sanqpaq Aqgav-anr-aq, maqsaef ni nyaef-awr sheuqlaf-eu mae. Yawr yawmuiq deuq hawr-eu mawrner yawmuiq deuq, yawryaq mawrner mawryaq deuq maqsaef ni canrkhof laf-euq mae. Myawq khar muiq-eu deuq khawf, maq lavcawv ni yurkhof geuflaf-euq mae. Gardanr maqtsoeq-eu jeq arpoeq maqbaw-eu jeq taef-aer lavcawv-eu mae. Tiqjeq-iq taqyur geuf, tsawrhaq tiq ghaq-iq taqbi dzeur-ir, dawqtawvluf-anr lavcawv jir-awr, dawqtawvluf-anr saef jir laer Miqyaer nae dawq biftaq-eu lof-aer, Sawrluv maqnarhaq geuf-a. Maqmr-aq. Teumirnae, Miqyaer Saqmeuqlav-anr aernaeq-eu, Ngaq nae Sawrluv-anr sanqpaq bigeuf-eu ngar nuima maqsar nya-a. Aqyawf ngaq-anr byaerdzae-awr, ngaq-euq zanrdawq khofdawq deuq-anr maqnarhaq geuf-a laer aer gar, Saqmeuqlav yagaq-awr, nuima paer-eu lafkhoer uqcif mirlan-aer Sanqpaq Miqyaer-anr guiqlanq shar shar-aer jawr-awr, Saqmeuqlav yawqnan yawq uqshawq yawnaf-aer Sawrluv jawrgar le-eu laer dov ir-euq mae. Sawrluv Gaqlaq Maeqlar meuq-anr lejeur-awr, aqyawf-anr binoeq keuv-eu gharduq khaqlo tiqsiq kaqtur ghaq-awr, Birlargaqlar meuq paw parle ghae lef-eu garkawv Saqmeuqlav yagaq-euq mae. Saqmeuqlav Sawrluv jawrgar lekeuv ngae, Sawrluv Saqmeuqlav-anr ha-awr, Saqmeuqlav-or, Sanqpaq Miqyaer nawq-anr guiqlanq bif luf-ur. Ngar Sanqpaq Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr cantae-awr mrluf ma laer aernaeq-euq mae. Saqmeuqlav aer-eu, Tov-aer mar-iq, mawrner khawr-eu yawrdeuq manrluf-eu tersar ngaq-anr gaqlar-eu teu aqjeq-a. Sawrluv aer-eu, Teudeuq-aq, ngaq-euq tsawrhaq deuq nae taelef-eu Aqmaqlaer tsawrhaq deuq-euq jeq-a mae. Nawq-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-anr lawrnaeq-eu gharduq, muiqdui dui-eu yawr hawr-eu mawrner deuq aqyawfmaf tserdov-awr tae lef-eu mae. Heudeuq maqngeur nar, dawqtawvluf lavluq lavsaer jirnaeq jir yaf-euq ma. Saqmeuqlav aer-eu, Tiqjeq taqpar ja. Mircif Sanqpaq Miqyaer ngaq-anr aernaeq laf-euq garkawv ngar nawq-anr jawrnaeq nya. Sawrluv aer-eu, Jawrnaeq laf-awq. Saqmeuqlav aer-eu, Nawr-aq, huiq-eu tsawrhaq tiq ghaq maqngeur laer yawqhar yawqha noeq khawf, Irsaqleqlav tsawrjeuq tsawrca heumyavni ghae-eu khoertav aqyuif geuf-awr sheuqghae luf-eu tiq ghaq mae. Irsaqleqlav mirkhanq-euq sanqpaq bigeuf-eu laer, Sanqpaq Miqyaer nae nawq-anr cirsaev dav taq-euq mae. Sanqpaq Miqyaer nawq-anr maqtsaq maqdawr-eu Aqmaqlaer tsawrhaq deuq-anr lavluq lavsaer-ir-awq. Tiq ghaq-anr-iq maqdzeur-ir ni dawqtawvluf saef jir ngae keuvni guirdeuv-awq laer, aqyawf nawq-anr aernaeq taq-euq maqngeur-a lor. Tov-aer ngeur nar, nawr aqjeq mirnae aqyawf-euq dawq-anr maqnar khaqgeuf te. Aqjeq ghae-eu nawmaf mrmyawq yurgeuf jeqzaq deuq taegeuf te. Nawmaf Sanqpaq Miqyaer nuima maqsar-eu jeq aqjeq ghae-eu mr te. Sawrluv aer-eu, Ngar Sanqpaq Miqyaer-euq aerdawq-anr maqnar khaqgeuf-eu maqngeur. Aqyawf nae aernaeq laf-eu lof-aer ngar ir-awr, Aqmaqlaer tsawrhaq dawqtawvluf-anr saefdzae jir-awr, sanqpaq Aqgaf-anr nyaef khof laf-euq ma. Aerkhawf, ngaq-euq tsawrhaq deuq yawqha nae nyaef mir-euq jeqzaq deuq lafkhoer, muiqdui dui-eu yawr deuq mawrner deuq-anr maqsaef dzae ni, nawq-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-anr lawrnaeq-eu laer, heugar Girlar Gaqlar meuq-anr canrkhof laf-euq mae. Saqmeuqlav aer-eu, Sanqpaq Miqyaer aqgeu jeq-anr geufmawf dzaeq ta. Aqyawf-euq aerdawq narhaq geuf-eu jeq-anr laq? Maqngeur nar, damqnaeq lawrnaeq-eu jeq-anr laq? Miqyaer-aq, damqnaeq lawrnaeq-eu jeq-anr navmaqtser, aqyawf-euq dawq-anr narhaq geuf-eu jeq-anr geufmawf dzaeq mae. Aqyawf-euq dawq-anr narhaq geuf-eu jeq-aq, muiqdui dui-eu yawr lawrnaeq-eu jeq navmaqtser muiqdzaeq mae. Aqyawf-anr puiq-eu jeq-aq, jaqnaef pyaeq-eu navni doe-eu mae. Nuima ghanr-eu jeq-aq, Miqyaer nuighaq-anr uqduq tanq-eu navni iqbax huiq-eu mae. Nawr Sanqpaq Miqyaer-euq dawq-anr byaerdzae-euq mirnae, aqyawf ghae nawq-anr byaerdzae-awr, nawq-anr sanqpaq laer maqpar sawr naeq mae. Sawrluv aer-eu, Ngeur ma. Ngar iqbax mr ghaq-euq ma. Sanqpaq Miqyaer-euq dawq hawr-eu nawq nae maeqnaeq tsovnaeq laf-eu jeq-anr ngar maqnar khaqgeuf ni mrlaeq sharlaeq ghaq-euq mir-a laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tsawrhaqzaq aqsurghaq maqkaq, Sawrluv lof-aer dur mae. Myav-anr maqmawr lar maqyaq lar ngae-aq, narhaq ma laer aer-eu mae. Aerkhawf, myav-anr mawrlar laf-anr yaqlar nar, maerjuir juir-eu jeq baqdanae mrlaeq-eu mae. Teumirnae, Sawrluv khawf, Miqyaer nae dawq bif-eu lof-aer maqnar khaqgeuf-a. Aqmaqlaer tsawrhaq dawqtawvluf-anr saefjir, jeqzaq dawqtawvluf-anr saefjir, myawq dawqtawvluf lavcawv jir laer dawq biftaq-euq khawf, maq lavcawv jir ni myawq khawf par yurgeuf, jeqzaq khawf par canr geuf, sanqpaq ghaq khawf maqsaef ni par sheuqlaf-euq mae. Sawrluv jeqzaq khawr-eu myawqganq heudeuq-aq, Miqyaer-anr lawrnaeq damqnaeq-eu laer le laer aer gar, Saqmeuqlav aerkhof-eu, lawr-eu saer-eu jeq navmaqtser, aqyawf-euq dawq ghov-awr narhaq geuf gar nuikhanr shirjaeq-awr nuima tsaqdzaeq mae laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq shardawq-anr narhaq sher. Maqtaeq yawhuiq 26 yawnyir 36 hawr-eu 46, yawhuiq 26 yawnyir 36 hawr-eu 46 lafkhoer aer-eu, Yeqsur khawr-eu zaqlanr deuq Geqseqmaqnir yarkmr-anr ir-awr, Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Nawmaf heugar nuirtawq. Ngar khoerpaw dzer guiqlanq shar-ir lar laer aer-awr, Beqtuvluv khawr-eu Yeqbeqdaer-euq aqli nyiq ghaq-anr sheuqghae-euq mae. Aqyawf noeqshaq duidui-awr, nuima lafkhoer shaqzanq mr duidui luf-eu mae. Aqyawf aqha smr ghaq-anr aernaeq-eu, Ngaq-euq nuima shaqzanq mr-eu shirtaw taeqni mir-a. Heugar jawr-awr ngaq naeq-aer loqtawq laer aer-awr, arcuiv par ir jiv-awr, baqba mirtsa tuvni awv byav awv byav-aer guiqlanq heulof-aer shar-euq mae. Ngaqda-or, shaqzanq naqdui dui-eu khmqmaq heu-anr dzeur-ir nya nar, bi dzeur-ir laf. Aerkhawf, ngaq-euq nuinoeq taqbi pyeuf-eu, nawq-euq nuinoeq bipyeuf-awq laer guiqlanq shar-awr, zaqlanr khoer smr ghaq jawrgar par ghof-ir ngae, yufkhav taq-euq gar yamawr-awr, Beqtuvluv-anr aernaeq-eu, Nawqha smr ghaq ngaq nae-aer naqliq tiq laf byanni taef-aer khawf, ngaq nae-aer maqluf tawqnya ni aqjox-aer ghae-eu nya. Nawmaf murjur jur-eu maeqnan maqya caw tae ghaeni guiqlanq shar-awr yawbeur beur-aer jawr tawq. Nawmaf nuima keuv khawf ghawrmawr paw ghaq baq-eu nga laer aernaeq-eu mae. Yeqsur tiqpov par-ir-awr, Ngaqda-or, shaqzanq naqdui dui-eu khmqmaq heu-anr ngar maqdawr-aer maqbi dzeur-ir nya nar, nawr nuima tsaq-eu lof-aer bipyeuf-awq laer guiqlanq parsar pov-ir-euq mae. Khoernar, zaqlanr deuq jawrgar aqyawf tiqpov par ghofler ngae, zaqlanr khoer smr ghaq myavnuiv maqbyaer dir coerni yufkhav taq-euq gar parya mawr-euq mae. Smq pov tiqpov aqyawfmaf jawrgar nae pardov-ir-awr, guiqlanq parsar-ir-euq mae. Khoernar, aqyawf zaqlanr deuq jawrgar par ghofler-awr, heulof-aer aernaeq-eu mae. Nawmaf nymq-mr keuvni yufkhav-awr ghaqnaq naqluf te siq lor. Khaeq, hawsher, tsawrhaq-euq zaqyo iqbax zaqdeuq-euq aqlaf lafkhoer anaeq-eu aryamq keuvle-euq nga. Tur-awq, irkar-eu. Hawsher, ngaq-anr anqdzaq-eu laer ghae-eu ghaq heugar oekeuv taq-euq nga laer aernaeq ngae, zaqlanr deuq yawqghaq navluf cawqtur lar-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq shardawq-anr hawngae, Yeqsur-aq, shaq-eu yanq-eu jeq-anr daq-eu laer maqpov-a. Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pov-eu mae. Shaq-eu yanq-eu jeq-anr daqni Miqyaer nuima tsaq nar-aq, daq ma laer aer-eu mae. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Aqda Miqyaer ngaq-anr bidawr laf-euq khmqmaq-anr ngar dawr ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur-euq daefzir-anr hawngae, huiqdui dui-eu mawrlar-eu tiqjeq-aq, Miqyaer-euq aryaq, Miqyaer nuima tsaq-eu geuf-eu khmq nga laer mawrlar-euq mae. Sanqpaq Yeqsur darkawq lafyaq khoertav kamq shir-euq khoer-aq, Miqyaer-euq nuima tsaq-eu, Miqyaer-euq aryaq geuf-eu, huiqdui dui-eu, yawqgar yawqnavluf, yawqjeq yawqnavluf navmaqtser byacaevni mawrdzaeq lar-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Tiqghaq nav, shaqgar yanqgar maqguv-a. Aerkhawf, Miqyaer-euq aryaq uqmov yawmuiq-aer maqjawr mawf-a. Miqyaer nuima tsaq-eu jeq geuf-eu-aq, lafyaq baf-eu navmaqtser huiqdzaeq-eu mae. Miqyaer-euq aryaq-anr maqkhageuf ni puiq-eu-aq, Miqyaer aqyawf ghaq-anr maqkhageuf ni puiq-eu jeq pyeuf-eu mae. Puiq-eu jeq-aq, naef-anr lawr-eu saer-eu lof-aer dur-awr, yawqha nuinoeq nuikhanr geuf-eu-aq, banqdui laeqdui dui-eu, tanqpanq aqma mawrkanr-anr uqduq tanq-eu iqbax lof-aer doe-eu mae. 1 Saqmeuqlav yawhuiq 15 yawnyir 23, yawhuiq 15 yawnyir 23 lafkhoer aer-eu, aqdui Miqyaer-anr puiq-eu jeq-aq, jaqnaef pyaeq-eu navni doe-awr, nuima ghanr-eu jeq-aq, Miqyaer nuighaq-anr uqduq tanq-eu navni iqbax huiq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mqmir lafkhoer yanr nyiq jeq jav-eu taefmae. Tiqjeq-aq, Miqyaer-euq aryaq-euq yanr deuq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, naef Saqdaq puiq-eu yanr mae. Miqyaer-euq gar mr-eu tsawrhaq Miqyaer-euq aryaq-euq yanr maqngeur-eu, puiq-eu naef Saqdaq-euq yanr-anr ghoe-awr nae mr-eu tsawrhaq deuq khawf jawr mae. Teumirnae, aqdui yanr aqgeu khmq mr-awr, Miqyaer-euq gar mr le laer ya tsergeuf-eu mae. Jan-eu baqdanae daef-eu jeq ya-euq lof-aer, Miqyaer dawq narhaq geuf-awr nae taef-aer Miqyaer-euq aryaq daefmawr, Miqyaer-euq aryaq daefmawr nya-eu mae. Miqyaer-euq gar mr-eu, Miqyaer-euq gar mr yaq yawqha-euq khoertav aqsurghaq jawr-a laer yasiq nya mae. Tiqghaq nar, yawqha-euq khoertav aryaq jav-eu aqsurghaq-a laer maqsiq nya-eu mirnae, tiq ghaq-euq dawq-iq maqnarhaq-a. Tsaq-eu maqtsaq-eu hawr-eu yawmuiq yawdoer laer taef-aer maqngeur-eu, aqdui-euq khoertav aryaq jav-eu aqsurghaq laer yawmuiq-aer yasiq nya-awr, aryaq khoer-euq uqmov yawmuiq-aer yajawr-eu mae. Kalizaq tiq ghaq yawqha khoertav aryaq jav-eu aqsurghaq nga laer siqnya-awr, nae taef-aer Kalizaq armur lafkhoer yawqha yamr-eu Miqyaer-euq gar aqjeq nga laer siqduq lar-eu mae. Miqyaer aqyawf nae khaertaq-awr aryaq biftaq-euq tsawrhaq-anr, aqyawf-anr bi narhaq geufmawf-eu mae. Kalizaq armur tiq ghaq-euq lafov tiq ghaq yawmuiq-aer jawrgar Miqyaer nuima tsaq-eu mae. Heulof-aer pyeuf nar, ghawrmawr-euq arsaer deuq hawr-eu uqduq yawmuiq-aer tsoftsaf-awr, yawqha yamr-eu jeq yawmuiq-aer mrnya-eu mae. Khoerngae, mawrdo khoertav uqduq huiq-eu lof-aer, Kalizaq armur-euq khoertav Sanqpaq Yeqsur huiq-eu mirnae, Kalizaq armur Miqyaer uvlanr-eu Miqyaer-euq mirkhanq pyeuflar-euq mae. Miqyaer-euq aryaq yawmuiq-aer siqnya-awr, Miqyaer uvlanr-euq uqmov yawmuiq-aer jawr-awq. Miqyaer-euq aryaq uqmov jawr-awr, Miqyaer-euq dawq narhaq geufmawf-eu nuima tiqbyan ni urlar-awq. Tiqjeq-aq, Miqyaer-euq aryaq uqmov jawrjawq, Miqyaer-euq dawq ur-awq. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq aryaq yawmuiq-aer ymq nya larni ymq jawr-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq gar mr-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq aryaq siqnya-awr, Miqyaer-euq aryaq uqmov yawmuiq-aer yajawr nya-eu taef-aer maqngeur-a. Yawfjir lafkhoer maqaer, Kalizaq armur lafkhoer maqaer, Miqyaer-euq aryaq-anr yawmuiq-aer yaymq nya-eu mae. Aqdui Miqyaer-euq aryaq uqmov yawmuiq-aer jawrnya lar-euq nar, Miqyaer-euq gar arhuini ghae-eu gar-anr yamawr khawf, yawqha-euq gharduq tiqjeq khanqlanr-eu jeq maqpar pyeuf-a. Ghawqshaq gaq-eu Sanqpaq Yeqsur Miqyaer-or, nawq ngaq-anr kakhof gar Miqyaer mae. Nawq-anr jaceuq ma, nawq-anr guiqlanq huiq ma. Nawq tsawrmyanr tiqhuiq jaceuq ma. Aqmyanluf mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, aqmyanluf ngaqma-anr sheuqkhof laf le-eu, aqmyanluf mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Sanqpaq-or, nawq mir khoertav ya kale ngae, nawq ngaq-anr maqha nar ngar jawr ya. Noeqshaq-eu guv-eu jeq taef pyawr laf mae. Teulof-aer maqbi pyawr laf mawr mya. Aqmyanluf mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, aqmyanluf ngaqma-anr sheuqkhof laf le-eu, aqmyanluf mirtsaq-eu khoertav ya khoertav ya kale-eu aqmyan nawq, ngamaf-anr sheuqkhof laf le-eu aqmyan nawq, mirtsaq heu khoertav ya kale-eu nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Sanqpaq Yeqsur zafkale ngae keuv, Miqyaer-euq gar mr davlef-eu ma. Garma ghovkhaeq shuf-eu khawf, laf ya bav-awr canr davlef ma. Yeqsur zafkale ngae keuv mr gawq, Yeqsur yawshaef khanqsaer-anr yamawr ma. Muiq-eu shawr-eu ghaq, Yeqsur-aq, ngaq-anr sheuqkhof laf le-eu mae. Sanqpaq Yeqsur oekale ngae nan, ngar cawqtuq lar-awr Miqyaer-anr jaceuq ma. Miqyaer yawshaef mirkhanq khanqlanr-iq byav-awr, ngar cawqtuq lar-awr Miqyaer-anr jaceuq. Ngaq-euq nuima Miqyaer-anr jaceuq. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.